الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, Allah taalar ogona meherbani, beintaha cúkor, ze Allah taalaye añáráre mouka diyé aziya ekkán topikor babode mattibálla ar fúnibálla. Toi Allah taalar toufik sára honó kissú no ói, e hotálla Allar dinor babode hók hotá hoibar toufik en Allar torfóttun aiyé. Kiyólla honókkiye honó sóabor ham gorit no fare Allar toufik sára, honókkiye honó gunáttun basit no fare Allar toufik sára. E hotálla iyan zodi ekkán sóabor ham ói táke, tóile becók Allar torfóttun aiccé toufik iyan. E hotálla Allar beci beci cúkuriya gorón ze Allah taalaye añáráre kissú hoibálla de, kissú fúnibálla mouka diyé. Toi aziya incállah sababul inhizam wal inhitat, añárar ummotor aziya e adna obosta kiyá, añárar ummot kiyólla aziya beggúttu bari nise. Zikká saiyum sai, añára Bangladecót mikká sai, Siriya, Arokan, zotó mikká saiyum sai, añárar ummot kiyólla aziya beggúttu bari nise. Añára zodi Saudi Arobor mikká sai, aró Arob, Kuwait, Qatar, Oman, ekká zodi sai, tóile añára dekí de ki, ítara tó bout aram aicót zibon zindegi gorér. Are na, ítara tó beci adna zindegi gorér. Kiyólla hoilé, adna zindegi dui dhoilla ói táke. Ekkán óilde man somman no tákon, ar ekkán óilde dhon sompot no tákon, mal no tákon. Toi ei ummot malor mikká di zenilla ki miskin, gorib, fokir, enilla óde óde ei ummot dini hálot adde ítarar yadi beci háraf obosta. Tóile ei haronnan ki? Añárar ummot aziya total ummot beggúne mili, fura ummot aziya kiyólla kafer ókkolor muúntu matá nise goríyore sola forer? Aziya kiyólla dhorai dhorai tákon forer? Aziya kiyólla añárar eto bedicá, behál, kiyólla añárar ei háraf obosta? Yián añára Kuran Sunnattún zaniyum ze yiánor fisé waje ki. Toi cúrut yián hoi rakón bála. Ek ek zone ek ek dhoilla hoó, ek ek gurupe ek ek dhoilla hoó, ek ek ulamaye keram ek ek dhoilla hoó. Keu hoi táke ek ek gurup ze aziya añárar ei doca, e hotálla ki añára technology, science and technology ttún beci ki ficcá así. Añárattú endilla mecin nái boro boro, añárattú endilla satellite, NASA, boro boro mecin, zindi asliha bana, zindi bout kissú iye gorí fare, endilla nái añárattún, endilla fonná nái. E hotálla añára aziya ki bout ficcá así, añára uore no uçí. Accá, dui nambare aró kissú gurup asé, zítara hoó aziya añára ki nái, dawat thík mozin no gorír. Aziya zodi añára dawat ditam thík mozin, tóile aziya dawat diyóre ki beggún musolman ói zaito ar beggún cánti ar cánti faitam. Honó ki ar honó añárar osubida no tákto, aziya añárar ki ei hálot no óito, dawat nái dei, aziya añárar ei hálot. Er bade ze ar gurup endilla asé, ziba hoó aziya añárar ki nái, tauhidor dawat nái, sóhi tauhidor dawat nái. Ze tauhid ki Kuran Sunnar maze aiccé, ei tauhidor dawat nái dei, aziya añárar ei hálot. Ar uggwá gurup hoó ze, añárar ze hálot, iín beggín tó ki, añárar dui átor ki, hamai de añárar dui áte. Kiyólla Allah taala Kuranot hoiyé ze zominot adde somondorot zoto dhoilla fitna fasad adde bala musibot tuáñrar uore aiyér, iín beggín tuáñrar dui átor hamai, dui áte hamai de tuáñra. Sóhi. Thík asé. Ehón ei sabab asbab beggín añára loiyum, añára buzíbar kucíc goríyum ze asóle hon sabab, hon wajegan loiyóre aziya añárar ummotor ei behál obosta. Ziín bibinno gurup ókkole hoór, ítarar yián ki asóle sóhi náki? Sóhi óile hoddúr sóhi, ar batil óile batil kiyólla, iín añára hoiyum incállah, añára zaniyum incállah. Cúrut añára kiyólla ei ummotor ei dur obosta, ei háraf obosta, yián añára háraf hál, yián añára kitabullattú zaniyum, Allar kitab, Allar kalam, Allar hotáttu zaniyum, Rosulor hádisottu zaniyum, incállah. Cúrut Allah taalaye Kuranot ze ircad goijjé de, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Allah Taala ircad formadde, zibar motamuti maána óilde ei, يا أيها الذين آمنوا, ói hé zará iman ainnó, tuáñra fúno, ما لكم إذا قيل لكم انفروا, ze tuáñrattú ki óiye, ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, Allar rastar maze neelo, iín zettó tuáñrare hoó, اثاقلتم إلى الأرض, tuáñra ki goró? Tuáñra zominoré beci doro gorí dóri rakó. أرضيتم بالحياة الدنيا, tuáñra ki ei duniya loiyóre beci razi ói giyó na? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة, ahérattú mare ei duniya loi beci razi ói giyó na hono? فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Otóco iín zani rakó tuáñra, ze فما متاع الحياة الدنيا, ei duniyar moza to ki beci hom, ahérator tulonai ei duniyar moza ki beci hom. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Ar zodi tuáñra yíano zani rakó, ar zodi tuáñra no nelo de ói, إلا تنفروا, zodi no nelo, يعذبكم عذابا أليما, beci sokto doro azab diyóre Allah tuáñrare greftar goribo. ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Ar uggwá koum diyóre tuáñrare bodol gorí dibo Allah, tabdil gorí dibo. ولا تضروه شيئا, ar íbar honó luksani tuáñra foóñsait no fariba. والله على كل شيء قدير, kiyólla hoilé Allah bek cizor uore qadir. Beggín Allah fare, bek cizor kuwot, bek cizor kudrot íbar átot. Bek kisur kudrot, íba kudrotor malik. Ei hotálla Allah Taala beggín fare. الحمد لله وكفى وسلام على